yang lebih aku berbuat baik ataupun berbakti. Sabda Rasul, ibu engkau. Hakim berkata kepada Rasulullah SAW, siapakah ya Rasul yang lebih aku berbakti kepadanya? Ibu engkau. Hakim berkata kepada Rasulullah SAW, siapakah ya Rasulullah yang lebih aku berbakti? Ibu engkau. Hakim berkata kepada Rasulullah, ya Rasul, siapakah yang lebih aku berbakti kepadanya? Bapak engkau. Jadi hakim lega tanya kepada Rasulullah SAW, so yang lebih berat berbakti bapak dengan mak. Rasulullah menjawab, ibu engkau 3 kali, hanya 1 kali bapak engkau. Samadi berbakti kepada dua ibu bapa lebih berat kepada ibu timbang dengan ayah. Masalah durhaka sama. Cuman bahkan dilebihkan kepada ibu daripada bapak, karena ibu yang lebih berat menanggung tanggung jawab daripada ayah. Samadi ibu menanggung jawab adalah di bidang mengasuh, mengandung, mengasuh, mendidik, baik mendidik jasmani dan rohani. Tapi kalau ayah hanya semata-mata mencari kewajiban nafkah nyansakan, maka sangat tergantung bahagia namin God akai nyo tergantung daripada didikan ibundanya. Maka katanya manamin hanjit lepah-lepah tak pegah apa, karena anamin disaring didengar dan diikuti kiban yang tak pegah katanya. Maka dari Rasulullah SAW yang lebih diturunkan adalah berbakti kepada ibu engkau. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, setengah daripada dosa besar bahwa memaki akan dua orang tuanya. Termasuk daripada dosa besar adalah memaki dua orang tuanya. Para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, betapa memaki dua orang tuanya? Kiban maksudkan dengan bengih kedua unsi ataupun menyakiti dua unsi. Kiban pengertian. Sedangkan menyakiti dua orang tua merupakannya dosa setengah daripada golongan dosa besar. Rasulullah SAW menjawab, yaitu memaki seorang akan dua bapaknya, yaitu memaki seorang akan dua ibu bapa. Sabdanya memaki seorang akan bapak seorang, maka memaki ia bapaknya, dan memaki seorang akan ibu seorang, maka memaki ia akan ibunya. Yakni sebab daripadanya itu seperti memaki akan dua bapaknya sendiri. Samadi termasuk usit katanya memaki kepada dua orang tua dengan sebab memaki orang tua orang lain. Tak ada nak mak ko, tak ada nak ayah ko, sehingga kembali ke nak mak dai, ke nak ayah dai. Yang termasuk usit katanya adalah memaki kepada dua orang tua. Kata nak ko, kata nak mak ko.
Jenak bala, jenak makna menurut disampaikan oleh Rasulullah SAW yang termasuk daripada memaki dua ibu bapa sendirinya. Adun mak ko, idun mak tanya, jenak ayah ko, jenak ayah tanya, yang termasuk sih daripada memaki dua orang tua. Nah, jadi itu yang dapat dibilang katanya. Mana dapat dibilang? Baik bacut-bacut salah langsung memaki orang tua orang lain. Laju dan dodok dan denak kok orang kau. Yang termasuk si sabar lagi tak denak mano. Tak denak ayah kok, sabar lagi tak denak ayah no. Tak denak mak kok, sabar lagi tak denak mano. Sama adiknya termasuk katanya memaki dua orang tua. Jadi baik tenak-tenak tu menyokong salah istighfar, menyokong salah pengertian biarah. Maka kemarahan seseorang harus ditanggapi dengan yang dingin. Baik nak sebuah mereka tertuh yang luar tu. Tenak makna yang luar tu, tak tenak mak tu tu. Yang samati sabar lagi tak tenak malu. Jadi segala masalah buat manusia ni masalah anak pribadi dan urusan dengan beri-beri. Jadi segala macamnya harus dengan kesabaran. Sebab laginya usahakan dari Rasulullah. Tadut kok hidup tanya tak nak makot tak maknya termasuk sih daripada memaki dua ibu bapa. Kata Faqih Abu Les, ditanya orang Abu Les, ditanya oleh sirah ulama Abu Lesnya sirah ulama, apabila telah mati dua ibu bapa, padahal muka keduanya bagi anak, berisi kemati berdua, mak meninggal, anak berkun ayah meninggal. Sedangkan anaknya durhaka kepada dua ibu bapa. Adakah dapat bagi anak meridhakan bagi keduanya? Pekelimanya nak senang hati kepada anak. Mak meninggal, ayah meninggal, anak mentaudik. Pekemaknya naridhakan ayahnya kepada anak yang ditinggalkan. Dijawab orang bahkan meridhakan mantan ridha urisi kepada anak yang ditinggalkan walaupun anak durhaka kepada dua ibu bapa sementara bapa dengan ayah tak meninggal. Jawab ji bahkan meridhakan dengan 3 perkara baru beridha oleh ayahnya dan emaknya kepada anak yang mentinggal yang mentaudik. Dia perkara yang pertama, anak itu anak yang saleh. Dia terlebih kasih kepada dua ibu bapanya dan selalu ia berdoa kepadanya. Baru menempuh ridha maklum, baru menempuh ridha ayah dengan anak bunuh yang kedua, anak yang saleh yang dapat berdoa kepada dua orang tuanya. Yang pertama. Yang kedua, bahwa menghubungkan kerabat bagi keduanya dan kekasih bagi kedua ibu bapanya. Yang pertama, anak yang meninggalkannya walaupun durhaka dengan mak dan ayah, tapi dia orang saleh, selalu berdoa kepada dua orang tuanya. Yang kedua, di anak yang ditinggalkan pun selalu menghubungkan kerabat bagi keduanya. Mana ji? Dah saudara ayah. Saudara ayah ji hubungkan kerabat hubungan silaturahmi. Iji ikut sambung si silaturahmi. Dah benar yang kerja ayah, dah benar saudara ayah kerja, dah benar saudaranya yang nak sambung silaturahmi. Anaknya tetap menghubungkan daripada kerabat. Dan kekasih bagi keduanya dah dengan ayah.
ngon ayah hotel udip tu onyan selalu ayah berbuat baik dengan ngonyan. Itanya opi orang dah hargai nyan ngon ayah selalu banyak sambung silaturahmi kejak-jak. Itanya tak ikut lagi nyan syarat yang kedua. Syarat yang kedua bahawa meminta ampun dan mendoakan bagi keduanya dan memberi sedekah diniatkan bagi keduanya. Yang kedua tak melaki Allah ya Allah nampun dosa malu, nampun dosa usi bukan doa. Nabi kubukannya keluar, Nabi kubukannya sabuk kubun daripada kubun syurga dan Nabi merempok dengan doa Allah. Jadi lagi dan sabi-sabi tak melaki Pak Allah lagi ampun. Kan? Anian tapi sedekah. Tapi sedekah tanian kepada orang syrik. Menyokap melingkai bandungan kata dia 2 ribu apa? Cuma kerana mungkin dia sedekah kumah ada 2 ribu. Yudib lebih katanya kemudang pak orang lain gejauh katanya. Gesong-song pak orang lain gejauh katanya. Ketinggai di semayang tu yang minta apa gejauh katanya. Demi katanya raya. Oh raya katanya 2 ribu dia sedekah. Bukan tidak bisa, tapi ubutan penghargaan berbakti kepada dua ibu bapa. Jadi heboh sana bila ujung kamu murka dengan mak dan ayah, kemudian ganyan kamu meninggal untuk ngakna riyadha mak dari riyadha ayah kepada anak, sementara baru na riyadha Allah kepada kudanya, nyokole perkaranya mana baktanya. Yang pertama tak sambung silaturahmi dan kasih ayah dan kerabat ayah. Yang kedua, yang pertama adalah selalu ledanyo berdoa kepada orang syirik sementara katanya ada yang saleh. Yang kedua adalah talaki ampun bagi dua orang tua dan memberi sedekah diniatkan bagi keduanya. Yang maksud baru mulia oleh Allah ayo ataupun baru beridha li syirk kepada anak yang ditinggalkannya. Jadi kita fikir dia katanya bacut sampai penghargaan Allah. Takut juga bacut. Beda tu bukan lain. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birru abakum abahukum tabarrukum abnaukum wa'fu nisaukum. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berbuat bakti olehmu akan segala bapa kamu, yakni dan segala ibu kamu. Niscaya berbuat bakti akan kamu oleh segala anak kamu. Jadi danyo berbakti kepada manusia supaya anak katanya berbakti kepada katanya. Jadi berbaktilah kepada orang tuamu, mudah-mudahan anakmu berbakti kepada ibunya. Tanya bagaimana? Sebagaimana disampaikan Rasulullah, berbaktilah olehmu akan segala bapa kamu, yakni dan segala anak, segala ibu-ibu kamu. Niscaya berbuat bakti akan kamu oleh segala anak kamu. Nyatanya ke mak tak jaga, mak tak hira, mak tak sadar, mak tak belok yang hawa, mak tak pi yang lelaki, bahkan lebih. Nyan menyolagi nyan tak hira, mak tak sadar, mak dan tak jaga mak, insyaAllah anak katanya sama lagi yang jaga. Tapi menyaitannya mak ada tak pemarah-marah, tak pemenang-menang, tak bejut-bejut, mak ada lagi anak, mak lagi ego, mak lagi ada wadi. Yang ada adalah yang contoh mana sakit mak ditanya. Kadang-kadang kontrol dihira, kok tak upah, dia jaga maklum. Aduh kata dia belit 2 juta, aku biar sampai eru tanya. Dia sakit, anak tak jaga, dia sakit, anak tak hira, anak tak pukul mana-mana. Yang orang sakit kita nyawa lagi nya ni pukul dia ada. Ada yang dipilih buat nikah dia.
kau tak jaga mak lam lele ni ada yang sabung naik kan yang ni patih baik tapi ni di lapangan. Itulah yang dikatakan dengan hukum karma. Jadi laginya dan meliharakan olehmu yakni akan segala perempuan manusia daripada kejahatan kamu, niscaya dipeliharakan perempuan kamu daripada kejahatan orang. Tak jaga perempuan, tak jaga urinam kau, beda akan menangkap. Nyan dikau akan dijaga urinam kedayang. Menyaitanya otak ke kau lebih cara untuk ikau pilih je ke kedayang. Beda fikir kau yang mana ke kedayang. Anak kau. Jadi tak pelihara urinam-urinam yang lain daripada kejahatan, baik tamaki, baik dadut dan baik sapopi, nyo bertanya akan dipelihara perempuan kamu daripada kejahatan orang. Hargailah kau. Kerja tak berapa ini kan qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqah. Pegahaba lembah lembut memberi maaf kesalahan orang lain lebih baik daripada bersedekah. Sang rasa ada bukan menandanya anak kesalahan. Bukan menan rasa dendam ratang, dendam mati, dendam lahir. Punya dendam mati tak lahir juga dia merupakan penuh-penuh kali. Pulang kulit. Tapi dalam hati kalau bersih yang dendam mati. Jadi Rasulullah SAW berpesan kepada katanya bahawa berbakti kepada dua ibu bapa kamu, mudah-mudahan anak kamu berbakti kepada dua ibu bapanya, dan peliharakan olehmu daripada segala perempuan manusia daripada kejahatan kamu, niscaya dipeliharakan perempuan kamu daripada kejahatan orang. Tak jaga kau, jaga katanya, tak hargai kau, dia hargai katanya, tak hormati kau, dia hormati katanya, tak hina kau, lebih berani hina katanya. Ji sopan katanya, sopan katanya orang lain ikut sopan juga katanya. Dia tanya kau dengan kau, ikut lebih kau katanya. Ditanya nak tapi kau baju teh makanan yang merupakan yang ajar. Tapi kau ada rasa ibalah pada lain. Nyaman lah agama. Gaya lah agamanya kamu tu. Cuma dia mana ada tempermu. Mau gaduh lah agama sang-sang memberi mudarat pada lain. Padahal agama yang mengatur itu adalah manfaat bagi kita. Nyamban berbakti kepada dua ibu bapa. Dan juga dalam hadis yang lain, barang kasa bersubuh-subuh, jalan kaki bersubuh-subuh yang main-main, sedangkan dia diridakan oleh dua orang tuanya, mengadi makanya ku mengadi, yan futihat abwabul jannah, Allah akan membuka pintu surga baginya. Dan apabila saudara kena kemarahan, kebencian daripada orang tua, ia bersubuh-subuh, yan futihat abwabun nar, bagi mereka juga dibukakan pintu neraka jahanam. Nyamban Quran, berani berbakti pada bapa. Nandubi, sabuk sejarah Luqman, nandu. Iganya hanya juga beda. Hanya melebihkan derajat urinam banyak dengan mak derajat. Jadi menyebutkan urinam itu lebih-lebih. Menyebutkan lemak itu kurang-kurang. Istilah dia menolak lagi tanya itu besar lemak. Nabun kau kena tengok. Umat mak tengah sibuk tanya. Sibukan bulan-bulan hana ulung hananya hana bulan alasan itu. Tapi dikala hele rinam yang lebih bangga-bangga, yang punya surat ada ulang cakap-cakap tadi naik ke telefon boleh juga.
nyambang usuran kata pinggang anduk tanah mano kata pinggang basahan leh basahan cok jaga pinggang jamu donang kurang tapi jika gue lima anawan sibuk sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa berpetang-petang dan ada baginya dua ibu bapak yang murka atasnya ataupun ada salah seorang daripada keduanya yakni yang murka ia atasnya niscaya dibukakan baginya akan segala pintu neraka jahanam. Buka pintu neraka jahanam. Orang yang berseru-seru tapi ganyan dengan dua orang si cukup manis cukup sayang sehingga ganyan dibuka pintu surga. Tapi jika ganyan durhaka dengan orang si sedangkan yang berpetang-petang mana berpetang-petang Allah biasa kita rezeki lain biasa nah kesalahan daripada kedua ganyan adalah dibukakan pintu neraka jahanam. Bismillah. Dan jangan engkau putuskan orang yang menghubungkan akan dia oleh bapa engkau, maka pada kamu dengan demikian itu nur kamu, maka bahwasanya gasih kamu itu gasih bapa kamu. Jadi legetanya membaikkan hubungan orang yang disambungkan hubungan dengan si kita yang merupakan sambung hubungan yang disambung oleh si kita yang adalah cahaya nur buat bagi kita yang dan nur yang diberikan kepada kekasih dua ibu bapa kita. Jadi beda kokoh hubungannya diladung medena ayah dengan berjajah nyona ayah sabi gejak bangkahan ali ayah anunya nana bituri dia melompat berau yang kelung hayang sering-sering berokang ayah doa kagak doa mendak anak berjajah ni anak tak punya malah jino nabi ukti sagai na de pesta na wali mati urus na perkawinan tapi ini ciri saudara yang lebih orang lain orang yang tempai kantong orang yang lepeng orang yang hebat-hebat jadi orang yang kaji saudara ada tepuhai yang termasuk sid daripada kok silaturahmi. Dan apabila ada kamu di dalam sembahyang, yakni sembahyang sunat, maka menyeru akan engkau oleh bapak engkau, maka jawabkan olehmu akan dia. Dan jika menyeru akan engkau ibu engkau, maka jawabkan olehmu akan dia. Maka bahwasanya menjawab seruan keduanya itu pada sembahyang sunat itu lebih afdal daripada meninggalkan dia jika jadi musyakkah atas keduanya oleh ketiadaan menjawabnya. Tanyo dengan atas sembahyang sunat. Kebetulan mak katanya hana ketepu dengan atas sembahyang. Ada kala si ketepu dengan atas sembahyang. Tapi ketemannya mak katanya. Ketemannya sedangkan dia dalam sembahyang sunat. Yang hukum jawabnya adalah lebih berat jerit tapi hadir menjawab daripada sembahyang fardu dan batal sembahyangnya mandua mau sembahyang. Jadi mencegohai jemaah dia buat dalam sembahyang sunat ya adalah sembahyang seojo nanun mah tapi baik zuhur dalam sembahyang wajib punya zuhur batal sembahyang lain tapi hari tapi yang sembahyang mana dibolehkan pada hari nyanduk panggilan orang tua
dipenuhi. Baik aku menang-menang. Baik. Badi sembahyang sunat badi, sembahyang wajib badi, bukan badi sembahyang sunat hari pukul, hari boleh ada pegang depan. Itulah panggilan orang tua. Jid berlaku sembahyang sunat. Lu rasa teman-teman bila malamnya, insyaallah kita sambung malam minggu depan jika Allah menyambung. Mudah-mudahan kita jaga berbakti kepada Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.